Fai mai a Samoa i nei Taeao fou. Tātou ave le whawhitai i le atua. Ma whamanua e lona suafa pa ia. O le a tātou Tapua'iga i le atua. E matua mātango fia i lunga o maunga. O vai o le o fai mai le tala le lei. O le longo mai le manuia. O tala mai le tala le lei. Wa fai loa mai le o la tanga, wa fai mai i a siona o lo o pule lo o tua, se i o tātou te talo. Le atua pa iae lo mātou tamā, e le a unga lava lo mātou whātau waa, ma le maulalo lo mātou wola i le anganga, ma lo mamalu, ma lo pa ia siri esi. Awa o i mātou lava o tangata ua sai-saitia i le mānosi o le ansala. O lea o mātou te tālo ai, a wina mai alo o nganga e saunia o mātou loto, tā pena whaalea nganga lo atunu o Samoa. E mātou wavatu le nei tā ulanga whaafitai ma le nei Tapua'iga, ma ia whaapale i nai lo suafa pa ia. E ala lava i le suafo Iesu la mātou te talo. Amene. O le whaitawina o le tusi pa ia, o le tusi ala apostolo Paulo i le Kalesia i Filipi, o le mataupu e lua. O te whaitawina mai le whaiupu e sifuru ma le iwa, se ia whaangata i whaiupu e lua sifuru ma le wha. Whaafufonga i nisi o fionga pa ia alo tātou wali. O te wha moe i le li o Iesu, o te vave au ina atu timo teo i a tautou, ina ia fia au nei foi, pe au i loa se tala i a tautou. A wae leo ia te au se tasi ma te loto wha tasi, na te tausia wha maoni mea e manui ai o tou. A wae sa ilia i lato uma lato lava mea, e le o mea ke riso Iesu. A wau tou i loalo na wha maoni, na ia au na wha tasi mau le tala le lei, e pei o se ata li i lona tama. O ia foi, o te wha moe o te awina atu loa, pe a o loa pe wha pe whea, ai pe tai o te wha tua lava i le li, o te vave alu atu fo iau. Ia wha manuia le tua, i le whaitawina o na fionga pa ia, tātou wha longo i lona wheta lai mai, ma ia iate ia pea le vi inga e wha vavau. Amene. O le launga i le suafa mamalu o le atua tōru tasi pa ia, le tamā, le alo, ma le anganga. Au tau i loa lona wha maoni, na ia au na wha tasi mau le tala le lei, e pei o se ata li i lona tamā. O le whaiupu e lua sifuru ma le lua,
o le tusi le apostolo Paulo le kalesia I Filipi mta upelua le nao o toi faitau inatu le fai mamatua tātou te mana tunatu whātasi ai o le autu o le nei aso e tusa mal whasinonga ale tusi faitau aso le kalesia whaafeilo inga o tangata ngā lulue o le kalesia welcoming church workers whaafeilo inga o tangata ngā lulue o le kalesia e le whātau waa I le sila le tua tangata tainane o e o lo puno nou ma le whamaoni I le kalesia e le whātau waa I le sila le tua e ui na ngasala le tangata ma pa u maulalo au lea lava ua sa ili mai e ala ia Yesu ina ia to e whafo iatu le tangata I le mafutanga maia o la Yesu foi waiso o tau e ana ma moe se lau a whai e lei loa le tasi e tu ua ia ma moe iwa sifuru ma le iwa ai alu ma sa ili le ua lei loa se ia maua a maua ua whaafuata ma le oli oli e le whātau waa I le sila le tua tangata o se mitanga I la apostolo Paulo le a ngai pe luma o le ngā ruenga o le tala le lei o e kalesia wa ia whātuina I ana malanga Missionary o lo o maua mai pea tala le lei o le ngā ruenga ai maise la wa mauti noa wa iai e o lo soli murivae la tau te whaaua wina le kalesia whapeila o leisi le nei tangata o tau au ngā ina ma tau ma whaamoe ina I le apostolo ua tu mailo na tau au e lango ai le ngā ruenga o Timoteo o leisi le nei tangata ua tau au ngā ina ma whaamoe ina ma ua tu mailo na tau au e lango ai le ngā ruenga o le tala le lei ua manatu le apostolo Paulo o le a wina atu Timoteo e va aia le ngā ruenga I Filipi o te whaamoe I le li o Yesu o te vave a wina atu Timoteo ia te utou o Timoteo o le tangata ua tau au ngā ina ma whaamoe ina I la apostolo e pei o se atali I lona tamā Timoteo na whailoai ma le apostolo Paulo I lana malanga Missionary mua o lona tamā o le eleni a o lona tina o le iutaia o lona winga o le vavenga le liuina o Timoteo e avea makeusiano pe a fua I lona tupuanga o le eleni lona tamā a o le iutaia lona tina e tau tala tu mai le iutaia a o le eleni e le whaingofie o na whaamana malamaina I le tala le lei. O se tangata na avea ma 5 tau matau o le apostolo ai maise ina ua noatia Paulo sa whai Timoteo ma whasota inga e maua ai e le apostolo tala mai e kalesia ai maise lava I kalesia I totonu o Maketonia e au fia ai ma le kalesia I Filipi o Timoteo o le winga o lona ingoa o le whaalo alongia o le tua po le whaalo alongia e le tua honoring God or honored by God wa salala ina li liu le nei tangata e avea ma keusiano awa o ia lava o le tangata ua taoto a o se ala o olo na whaasinomanga ma le whaamoe na whaingoa ai ua manatu le apostolo Paulo o le mea le iloa lona iai le whale pui au lona loto e matau lava I le ngā luenga ma le tala le lei o lea ua ia whaailoa ai le kalesia I Filipi o te whaamoe I le li
o te vave au ina atu Timoteo ia te outou. O le taimi ua tatau o na tautino o le solo o le tamaloa, ma whaailo lupe mua, sei manino le kalesia I Filipi. Sei maalama lama le kalesia I Filipi. Mo le anga inga I le lumanai o le ngaruenga. O lea ua fofola I la apostolo o Paulo I le tusi ma le mata upu le nei. Nisi o tala le lei o le tangata lea o Timoteo. E leo ia Taeao se tasi ma te loto whaatasi. Na te tausia whaamaoni mea e manuia ai o tou. A wae sa ilia I lato uma lato lava mea. E le o mea ke riso Yesu. A ua o tou I loa lo na whaamaoni. Na ia au na whaatasi maa u le tala li lei. E pei o se ata li I lona tamaa. E le tauilo tama le malo le tua. Le te o a foi a whapea upo le profeta o Isaia. E matua ma tango fie I lungo o maunga o vai o le ua whai mai le tala le lei. O le longo mai le manuia ua tala mai le tala le lei ma whai loa mai le o le tanga. Wau mai to tonu la apostolo Paulo Timoteo se sila mio Filipi. Se manino le kalesia I Filipi le ai. E tofi lua le lei la ulu o Paulo ma Timoteo. O Timoteo muli ane na sui tūlanga I la apostolo. Ina ua maliu whaamaturo le apostolo Paulo. Ma vea ai Timoteo mataitai o le kalesia I Efeso. Samoa malau whaafonga anga. E le whaatau waa I le atua le tangata. Tainane pe a whai o loo e puno punou ma le whaamaoni e whailo na whina ngalo alofa. E le whaatau waa I le sila le tua le tangata. O le a lava le whaiva o lo e puno wai, po le ainga, po le nuu, po le atu nuu, po le malo, po le kalesia. A whai o tusa ma le whina ngalo alofa o le tua, lona whaatino ina, whaafeilo yatu. A whio maia, maliu maia, tala ao maia, susu maia, ma lo fai o le faiva. O le whaamanatu o le tala le lei le nei Taeao. Ia tausi ma le whaamaoni mea e manuia ai tangata. Ia tausi ma le whaamaoni mea e manuia ai tangata. O le whaamanatu le nā, o le fesili, o ai tangata. O tangata o le kalesia le nā. Ia tausi ma le whaamaoni mea e manuia ai tangata. O le kalesia le nā. E le inga lue Yesu mo nā o ia, le ai. Na ngalue Yesu ma le whaamaoni mo tangata uma. Na ho lava I le sātau. Tanu lo nā lofa moni le kalesia. Ameni. O le pese se lau tolu sifuru ma le valu, tātou te pese ai.
sei o tātou te talo. Lo mātou atua lo whae, le atua o le ola, ma le o mātou maua ai le manuia. Wa ala whai Samoa i le nei Taeao fou, i le ola fou ma le malosi whafouina. Wa mawai maalia le pō, wa o mai le aso fou, wa e au mai e whao popo i lo mātou ola. Whawhitai tele lo mātou atua, i lo leo leo au iai Samoa i malo longa i le pō wa mawai. Leo mātou wala whai le nei Taeao, i le manuia ma le file mo. Whawhitai mo au mea lofa fōa i fua, o le ola ma le malosi. Tainane o au wha manuyanga, ua saunia mo loa tunuu mo le nei aso. Whawhitai lo tamau a inga whaasoasoa mai. Tainane o anga waa ese. Ua whaatamau a inga i nai loa tunuu. E ngā lulue e atia e ai a fua mai a inga. O nuu le atunuu o le malo ma le kalesia. Mātou whawhitai le tuai. Ila mātou wholaunga o mātou iai i le tauloto inga o le nei tausanga. Se anoa lava oe na ia te i mātou. E ui na lutia le wholaunga a Samoa i whaingata o a fianga ma le whaamai o mai. Au lo mātou mōri mawina vāvenga lofa wa e whaia mō loa tunu o Samoa. Whawhitai le kalesia ma le mōri mawina o lau tala li lei. O le tala o le fia ma le oli. O le tala li lei e whaamanatu mai pēr i o tangata. O lo so i fua la u fio lo mātou tua. O le mātou te manu ai mai whaingata. Whawhitai lau tuspa ia e ao ma whaatonu ai i mātou. Whaamanatu i o mātou tangata. Whawhitai le anganga pa ia lo mātou whesosoani. Na te whaamanatu ia i mātou lo finangalo. E ao ma whaatonu ma whaapoto i mātou. E siri la mātou whawhitai le whaolatanga wa e saunia. E ala ia Yesu. Na tōngi o lai i mātou ma le lalolangi ang sala. Lona maliu ma lona toe so i fua manu ma loilot. Wāwa no ai le ala mō tangata. O e whātua ma le whamaoni. I le ola e whāwawau o saunia. Ia pale lo suafa i le veinga. Ia tū mau ia te oe le pule ma le manosi o malau. A wā oe o le tua e pule au. O mātou whamau lalo ma whātou e se atu. Le atu ai, o i mātou lava o tangata anga sala. O Samoa o le atu nuu e mau lalo lo mātou wola whaale anganga. A wā o whaasiri mea o leo langa. Ai whātua na i la o fio o le tua o le ola o le mātou te manui ai. Pamangalo le ola fe fuli tua i o tangata. Pamangalo lau i kalesia ma lo mātou whaavai vai e mori maulo o finangalo ma lau tala e lele. Ma whaasusulu atu le mālama lama o ke viso. Le tua i e lofa whaapale pale mai. Whaamama lo watunu o Samoa i le toto o ke viso. Whaafau ina ai o mātou loto. Ma i o mātou wola ma le loto whaamau lalo i o luma. Alofa mai lo mātou te maa. O oe lava o le tua o lo mātou olo ma le manu a papa. Mātou te manu ai a o iai mātou le savalinga o le neitau sanga. Whaama manu ma whaapa olo wa ao. Manu ti ai le wholaunga Samoa. Mai nei taimi o lo mātou whea ngai manu i tau. Alofa ngia lo watunu. Whaamanuia e a fua mai tai o le malo ma le tunu. Tai o e kale sia manu. Whala potopotonga ese. E o lava i tangata anu. Mātou te talo whaamanuia
tama whanau o Samoa o taape I so se tafa o le lalolangi. So se whaiva wa e whao ngāina I airo lātou wola. Anga le lei ma whaamanuia I lātou. Whaamanuia le ka le sia ke visiano. Ma le ngā luenga o le tala le lei. Ia vava lua e le mana o le anganga. Ina ia tupu maola ma salalau. Whāsusulu atu lo mālama lama ke visu. Whāmalama lama ina ai. So se vai panoa o le nei atu nuu ma le lalolangi. Le atua tautai mai whaiva o le nei aso. I le anga o Samoa I te ute ma whaiva. E le ngata o ainga o nuu, le atu nuu o le malo au le kālesia. O whanau o lo atu nuu ia onga. Whapaolo wa au. E manuia ma saunga le muai le nei aso mo na whiau. O mātou te tālo ia. O foi nātu whātasi ma le tele o te tālo lilo I o mātou loto. Ia whaia pēr lo whina ngalo. E ala I lo suafa ke riso o mātou wāla au atu ai nei. Ia tō mau I lunga o Samoa ma ana tama whanau. O tangata I le lalolangi lo manuia ma lo while mu le ali ia lo mātou tua. Le alofa siri siri o Yesu lo mātou whaola. Ma futa I mātou mo lo nganga. E whāwavau lava. Amen.